El himno 401, Estad por Cristo firmes, del himnario antiguo. No hay la pista. Otro himno, el himno 216. El himno 216. Es Jesús mi amante guía. Jesús es quien me guía, ¿cómo más podré temer? De su porfía, si mi herencia en él tendré, eterna paz en él ya gozo, suyo soy ya por la fe. Lucha o el reposo, en su amparo confiaré. En la lucha o el reposo, en su amparo confiaré. Mi amante guía, mi esperanza, mi solaz, mi consuelo es en el día y en la noche grata paz. Mi poder en la flaqueza, mi maná, mi libertad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es Jesús mi amante guía, de mi ser consolación, de lo que antes carecía, Él me imparte en profusión. En la gloria me promete divina seguridad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Amén. Damos gracias a Dios también este tiempo. Dios nos permite participar aquí en este servicio de oración, hermanos. Vamos a cantar otro himno, el himno 276, El mundo es del Señor. 276, El mundo es del Señor. Otro himno. No tiene la pista, el himno 35. El himno 35, Fuentes de la vida eterna. Fuente de la vida eterna. Fuente de la vida eterna y de toda bendición, ensalzar tu gracia tierna debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes te quisiéramos cantar, entonado por las huestes que lograste rescatar. Almas que a buscar viniste, porque les tuviste amor, de ellas te compadeciste con tiernísimo favor. Toma nuestros corazones, llénalos de tu verdad, de tu Espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en obediencia, humildad, amor y fe. Nos ampare tu clemencia, Salvador propicio sé. Y vamos a cantar este último himno y vamos a dar el paso al presentador. El himno número 60, Tú dejaste tu trono y corona por mí. Tú dejaste tu trono y corona por mí, al venir a Belén a nacer. Mas a ti no fue dado el entrar al mesón, y en establo te hicieron nacer. Mi corazón, oh Cristo, pues en él hay lugar para ti. Corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Alabanzas celestes los ángeles dan, en que rinden al Verbo loor. Mas humilde viniste a la tierra, Señor, a dar vida al más vil pecador. Ven a mi corazón, oh Cristo, pues en él hay lugar para ti. Ven a mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Siempre pueden las zorras sus cuevas tener, y las aves sus nidos también. Mas el Hijo del Hombre no tuvo un lugar en el cual reclinara su sien. Ven a mi corazón, oh Cristo, pues en él hay lugar para ti. Ven a mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Alabanzas los cielos darán cuando vengas glorioso de allí. Y tu voz entre nubes dirá: "Ven a mí, que hay lugar junto a mí para ti". Ven a mi corazón, oh Cristo, pues en él hay lugar para ti. Llena mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Hasta aquí vamos a alabar y vamos a dar paso al presentador. Sí, buenas noches, hermanos. Sí, por la gracia de Dios, nosotros estamos aquí una vez más, ¿no? Para poder escuchar la palabra del Señor. Vamos a orar en esta noche, hermanos. Vamos a inclinar nuestros rostros. Señor Padre, le damos las gracias, Señor, en esta noche, Señor. Estamos muy agradecidos, Señor, porque usted nos da una oportunidad más, Señor, para poder llegar a la iglesia, Señor, para poder escuchar su palabra, Padre. Señor, queremos darle las gracias, Señor, porque nuestra vida, Señor, está en sus manos, Señor. Y usted nos permite, Señor, este día también, Señor, desde la mañana, Señor, escuchar la hora piadosa, la oración por zonas, Padre, poder compartir su palabra a las personas, Señor, que no han escuchado este evangelio. Usted permite todas las cosas, Señor. Le estamos muy agradecidos, Padre, porque de verdad usted cuida a nuestra familia, Señor. También nos da el trabajo, nos da la salud, Señor, nos da la vida, Padre. Queremos darle las gracias, Señor, en esta noche por permitirnos participar, Señor, en culto de servicio de oración, Señor. Padre, también le pido por los hermanos que no han llegado todavía, Señor. Por favor, Padre, usted pueda darles, Señor, pueda apresurar sus pasos, Señor, para que ellos también juntos podamos alabar, Señor, juntos podamos escuchar su palabra. Señor, le damos las gracias, Señor, por su siervo también, Señor, que hoy esta noche nos estará compartiendo, Padre. Usted, Señor, está cuidando a él también, su vida de creencia, como a su familia, Padre. Estamos muy agradecidos por todas las cosas que usted está haciendo con cada uno de nosotros, Señor. Damos las gracias, Señor, por permitirnos participar en el culto de esta noche, Señor. Así oramos, Señor, en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, por la gracia de Dios, nosotros hemos podido llegar aquí. Todo es por su gracia. Amén. Sí, todas las cosas se puede, se mueve porque Dios permite. Por eso, muy importante, nosotros también en esta noche, doy gracias a Dios por permitirme llegar aquí a la iglesia, ¿no? Hoy día. Entonces, también ordenar mi trabajo, ordenar mis quehaceres, ¿no? Entonces, en esta noche vamos a continuar, hermanos. Vamos a tener la hora de testimonio. Vamos a invitar al hermano Iván Zambrana para que nos pueda compartir su testimonio. Adelante, hermano. Sí, buenas noches. Y es la primera vez que estoy testificando de mucho tiempo, ¿no? Y realmente, ¿no? Estoy muy agradecido, ¿no? Más primeramente, ¿no? Con la iglesia, ¿no? Aún no estoy muy frecuentemente, ¿no? Como antes, ¿no? Cada día estaba aquí, ¿no? Pero siempre, ¿no? En cada prédica siempre hay algo que nos llega, ¿no? Al corazón siempre, ¿no? Como este domingo, ¿no? El pastor predicaba, ¿no? Acerca de dónde queremos estar, ¿no? O realmente sabemos qué somos nosotros. Somos buenas personas, malas personas, al lado de quién siempre queremos estar, ¿no? Y hay algo que siempre Samonín una vez me exhortó, ¿no? Cuando yo me fui a quejar, ¿no? Con Samonín, Samonín, así, tal persona así hace, tal persona es desaseada, que no es ordenada, así. Y me decía un versículo, ¿no? En Juan 8:44, ¿no? Voy a leer. Vosotros sois de vuestro padre el diablo, y los deseos de vuestro padre queréis hacer. Él ha sido homicida desde el principio y no ha permanecido en la verdad, porque no hay verdad en él. Cuando habla mentira, de suyo habla, porque es mentiroso y padre de mentira, dice. Entonces, yo al principio no entendía qué me quiere decir con esto, que yo soy el diablo, así. Entonces, está mal que me queje, así. Y yo no entendía, ¿no? ¿Por qué? En mi pensamiento, ¿no? Yo tenía razón, yo tengo la razón, yo no me porté mal, así. Yo me he portado bien hasta ahora, así. En mi pensamiento, ¿quién me estaba hablando, no? Por mi carne, yo podía meditar hasta ahora recién, ¿no? Hasta ahora puedo meditar, ¿no? Realmente, ¿quién me estaba hablando? No, no era Dios, así. Era mi carne, ¿no? Pero yo quería tener razón, ¿no? Que Samoni me diga, "Sí, tú tienes razón, ahorita voy a hablar, voy a exhortar duramente", así. Pero no era así, ¿no? Realmente mi corazón, ¿dónde estaba, no? Entonces, realmente no estaba en la posición, ¿no? Y, como decían, de misericordia, ¿no? Si nosotros tenemos la palabra, ¿no? La palabra de Dios en nuestro corazón, debería salir, la misma palabra debería salir, ¿no? Y si yo veo un conflicto así, ¿qué debería salir, no? Palabra de mí, ¿no? No juicio así. Tú eres así, un maldito, así. No eso, eso es de mi carne, ¿no? Mi carne es así. Terrible, ¿no? Y ahora me puedo dar cuenta, es terrible realmente, ¿no? Tanto tiempo yo he vivido engañado por mi carne, ¿no? Y no señalar, ¿no? Sino tener misericordia de esa alma, ¿no? Esta persona está siendo dominada por Satanás. Entonces, ¿qué necesita para liberarse, ¿no? De ese pensamiento de Satanás, ¿no? Necesita de la palabra. La palabra tiene poder. Entonces, yo estaba actuando muy mal, ¿no? Entonces, yo prácticamente estaba actuando igual, ¿no? Igual. Por eso y me decía, "Tú eres igual que esa persona", ¿sí? No, Samoni, si ve mi cuarto está ordenadito, todo limpio, así. Pero no estaba hablando de esa manera, sino de mi corazón, ¿no? Entonces, realmente, ¿no? Yo necesito mucho estar de la iglesia porque no me doy cuenta, ¿no? El mundo es tan, te arrastra, ¿no? Te hace dar, tú eres buena persona, tú puedes, tú no necesitas de nadie más, así, ¿no? Y realmente qué equivocados estamos, ¿no? Tenemos a alguien más grande, ¿no? Alguien que sí puede, que no se cansa, ¿no? Y tenemos a alguien tan grande que solamente tenemos que acercarnos, ¿no? Y la iglesia, ¿no? Es un vínculo, ¿no? Que aunque a veces, ¿no? Nos duela, ¿no? Pero eso es nuestra carne, ¿no? Aunque nos duela, pero esa palabra va a dar un resultado, ¿no? Y eso es lo que quería compartir. Muchas gracias. Sí, gracias, hermano. Entonces, también en esta noche vamos a tener el testimonio de hermana Eva Rojas. Vamos a invitar a hermana Eva. Buenas noches con todos, hermanos. Bueno, este tiempo, ¿no? Dios me permite también testificar, ¿no? Cómo Dios está trabajando en mi vida, así. Porque yo muchas veces quise, ¿no? Subir, voy a subir así como a testificar, pero nunca podía, ¿no? Porque yo soy muy nerviosa y a veces yo todo mezclo mis palabras, ¿no? Lo mezclado hablo así. Al final, no, creo que no me entienden, ¿no? Pero aún así, Dios como me permite, ¿no? Subir aquí adelante de mucho tiempo, ¿no? Creo que el 2024 estoy subiendo aquí. Bueno, ¿no? Este tiempo, ¿no? Quería testificar también cómo Dios permite, ¿no? O cómo Dios trabajó en mi vida, así, ¿no? También el día de ayer pude participar, ¿no? Por la gracia de Dios pude participar al evento que hubo de los jóvenes, ¿no? Y no, yo la verdad no tenía que ir ahí así, ¿no? Porque mi tío se fue, ¿no? A la presencia de Dios, así, ¿no? Entonces, en eso, como que gastamos mucho dinero en mi familia, ¿no? Porque como es mi tío, como gastamos, no teníamos así, ¿no? Ni su propia familia tenía dinero. Nosotros también, mis tíos también y mi madre también acotaban así. Pero en mi familia no teníamos así. Yo tampoco, yo trabajo, ¿no? Este tiempo no conseguí así, no estoy trabajando así. Solo mi madre me ayuda así. Entonces yo decía, yo veía, ¿no? El día sábado en el grupo así, todos los jóvenes están invitados, quieren participar así, pueden participar así. Y yo decía, este tiempo yo no voy a participar así, porque yo no tengo dinero así, de verdad, no tengo, no tendría que ir porque de verdad yo no trabajo, tampoco ayudo a mi mamá, así, y en mi familia tampoco, la economía es muy bajo, ¿no? No, a veces no tenemos, a veces solo Dios nos permite así. Entonces decía, no, mi mamá también, ¿cómo puedo pedir así? Entonces yo me quedaba así, el domingo estábamos en el campo, ¿no? Y también de ahí, ¿no? Mis hermanos se vienen, ¿no? Decía mi mamá, ¿no? Mis hermanos, ¿tienen ustedes así, tienen para volver a La Paz así? Y decían, sí, mami, no te preocupes, así, nosotros tenemos así. Y también mis hermanos le ayudaban a mi mamá para que volver a casa así. Y yo decía, no tengo que pedir así. Aún mi corazón quiere ir al evento así, pero no puedo así. Entonces yo me quedaba ahí nomás, no puedo así. Hasta de allá tenía que orar, volver aquí así, porque no tengo así. Entonces yo decía, el domingo llegamos en la noche, miraba así, ¿no? Ay, jóvenes tienen que participar, va a ser muy bonito, así. Yo decía, ¿me inscribo o no me inscribo así? Y como que yo me inscribí por la fe así. Dios, tú sabes así, mi situación, mi corazón quiere ir, solamente por usted puedo ir así. Me inscribí así, aunque no tengo nada, no tengo así. Y justamente veía, ¿no? Cuánto era el costo así. El costo era 70 bolivianos así. Pero decía, no, 70, así, 70 bolivianos para mí es mucho así. No, en un día voy a gastar todo eso así. No quería así. Ya me inscribí así, como que ya me inscribiré así. Si Dios no me permite ir, entonces no voy así, me voy a quedar en mi casa así. Pero si Dios me permite ir, entonces voy a ir así. Entonces yo me inscribí así. Y justamente recordaba una palabra, ¿no? Voy a compartir, está en Números 14:28, así. Dice: "Diles, vivo yo, dice Jehová, que según habéis hablado a mis oídos, así yo haré con vosotros", así. Entonces, con eso corazón recordaba, ¿no? Aunque yo no he leído la Biblia, yo no leo así, no, tampoco oro así, como que Dios ayúdame. Siempre yo miro a mis padres nomás, mi papá me va a dar, mi mamá así, pero nunca veía a Dios así. Pero esta vez no sé de cómo tenía que ver 100% a Dios así. Entonces yo con esta palabra recordando a Dios, yo como que si yo hablo a Dios, Dios va a escucharme así. Entonces yo podía, solamente oraba así. Y como martes en la mañana, yo tuve una discusión con mi padre, ¿no? Como nos gritábamos así, fuerte así, "Tú no tienes corazón de Dios", así le gritaba así. Él también me decía, ¿no? "Tú no me quieres", así, ¿no? Pero decía, y ahí ya decía totalmente, "No, yo ya no voy a ir al evento", así. Como con mi papá tuvimos discusión, así, así. Y me senté así y empecé a decir, "Dios, no voy a ir", así. Lloraba en mi corazón, yo quería ir así. Me senté así y mi hermano solo me decían, Ora a Dios, nomás me decía, ¿no? Aún yo que si quería prestarme de mi hermano, ¿no? Ay, mi hermano, préstame así para ir al evento, así. Pero decía, ¿por qué tengo que prestarme así? Porque es su dinero, así. De verdad, solo decía, Dios, miraba de verdad 100% a Dios. Dios, ¿voy a ir o me quedo aquí llorando así? Mirando mi situación, mi problema, me quedo aquí llorando todo el día así. Entonces, como mi padre se fue al otro cuarto, volvió así. Y, "Toma, ¿vas a ir?", así me decía. Y yo le miraba y estaba agarrado el dinero así. Y yo pensé que solo me va a dar 70 bolivianos. Ya tu pasaje no sé qué harás así. Anda por la fe así, tal vez me va a decir así, pero me dio así, 120 así, ¿no? Yo podía, en ese momento ya era, ya casi 8 de la mañana, ya no podía salir, pero Dios trabajaba así en el corazón de mi padre. Aún en ese momento yo discutía con mi papá, pero Dios dio ese corazón y me dio así, ni siquiera 70, sino 120 así. Entonces, en ese momento yo podía ponerme mi chamarra, todo lo ponía a mi mochila, ya me tengo que ir así. De verdad, las hermanas me decían, "No, Eva, ¿vas a ir? Eva, ¿vas a ir?", así. Al principio les decía a todos, "No, no", así. Pero como Dios trabajó en mi vida así, entonces yo podía ver, ¿no? Pequeña cosa, aún parece muy como insignificante, pero Dios trabaja así en mi vida, así. Tienes que pedir, por cualquier cosa debes pedir así. Entonces, yo ayer podía disfrutar mucho en el evento, ¿no? De verdad podía compartir con los jóvenes, ¿no? El corazón, así, hasta hablar con ellos. Aún muchas veces yo peleo a veces con algunos jóvenes, ¿no? Pero Dios me permite así como estar con ellos. Y también pastor compartía, ¿no? Para los jóvenes, ¿no? Es una palabra como Dios, pastor nos predicaba, ¿no? En Salmos 119, ¿con qué limpiará el joven su camino? Con guardar su palabra, así, ¿no? Tu palabra. Realmente esto, como decía pastor, ¿no? Primero pongan en su mente así, la palabra de Dios, así nos decía, ¿no? Eso primero ustedes los jóvenes deben poner así. De verdad, en ese momento, yo muchas veces olvidaba la palabra así, o caminaba según mi forma, según mi pensamiento, siempre camino, ¿no? Pero de verdad Dios siempre baja mi corazón así, o humilla así, ¿no? De verdad, Él todo este tiempo me ayuda así, hasta recibir esta palabra así, ¿no? De verdad estoy este tiempo muy agradecido a Dios y de verdad aún yo quiero ver constantemente en mi vida cómo Dios trabaja, ¿no? Aún yo tengo en mi familia, tengo muchos problemas. De verdad, a veces siento que nunca va a acabar así, pero solo todo depende de Dios así. Ahora puedo ver cómo Dios está trabajando en mi vida así. Porque antes yo no veía así, según mi pensamiento, según mi ser, así yo veía así. Ah, yo sé, yo puedo así, yo decía. Pero este tiempo realmente Dios bajó mucho mi corazón así, Eva, tú no sirves así. Solamente tú debes pedir mucho a Dios así. Solamente en este tiempo de verdad, yo ahora oro, ¿no? Constantemente por mi vida, por mi corazón, que sea más fuerte. Muchas veces muy débil es mi corazón. Acepto fácilmente mi pensamiento así. Hasta eso Dios me ayuda como a desechar mi pensamiento. De verdad, Dios constantemente trabaja, ¿no? En mi vida, así. Esto puedo agradecer. Muchas gracias. Sí, gracias, hermana. Entonces, en esta noche vamos a ver un video promocional de la Universidad de Incheon. Entonces, ¿Solo sigues a la multitud? Bueno, si te apegas al status quo, nada cambia. ¿Esto es posible? Si construyes tus propias habilidades, el cielo es tu límite. ¿Piensas que puedes perseguir tus sueños? No, yo voy a construir mi sueño aquí. Porque nosotros tenemos una universidad que transforma el potencial en posibilidades. Universidad Gimcheon, un nuevo universo de posibilidades. Universidad Gimcheon. La ley de la atracción que mejora tu potencial. Comienza con un objetivo claro. Nosotros tenemos un objetivo muy claro. Es ser la universidad donde los estudiantes son los más felices. Nosotros creamos un futuro feliz para nuestros estudiantes al guiarlos desde su formación educativa a un empleo satisfactorio a través de una tradición duradera y experiencias acumuladas. La Universidad Kim Cheon es el centro de la educación coreana, conectando la región del mundo. Está comprometida con la innovación en educación, gestión y colaboración entre industria y academia. Proporcionaremos apoyo práctico e inquebrantable para convertir a los estudiantes en líderes a nivel mundial. La Universidad Kim Cheon es una universidad de 4 años especializada en enfermería y ciencias de la salud, con más de 45.000 alumnos a nivel nacional. Reconocidos por nuestras excepcionales tasas de empleo, somos una universidad integral que posee el mayor número de programas relacionados con la salud. Su conveniente ubicación, con un excelente servicio de transporte y un hermoso campus semejante a un parque, enriquece la vida universitaria de nuestros estudiantes. Y eso no es todo. En la era de la IA, cultivamos la creatividad y los talentos multidisciplinarios, los cuales nos convierten en una universidad esencial para la comunidad local. Valoramos a cada uno de los estudiantes y los impulsamos a convertir grandes sueños en grandes posibilidades. ¿Cuál es la clave para desbloquear el potencial? El apoyo inigualable al crecimiento. En la Universidad Kim Cheon, el aprendizaje genuino nunca termina. A través de la innovación en educación, hemos presentado un sistema superior, autodirigido y centrado en la educación multidisciplinaria. Nuestro sistema académico flexible es personalizado para cada estudiante, equipándolos con habilidades y cualidades que son buscadas por las industrias de la región. La Facultad de Cuidado Humano. Cultivamos profesionales con integridad, habilidades prácticas y un fuerte sentido de propósito. La Facultad de Atención Sanitaria, pioneros descubriendo nuevos horizontes con tecnología de vanguardia y conocimientos especializados. La Facultad de Enfermería, una institución certificada, prepara enfermeros con liderazgo mundial. La Facultad de Convergencia de Innovación Local fomenta el talento de clase mundial a construir el futuro. Son nuestra comunidad. A través de nuestras cuatro facultades, 20 departamentos y una división, los estudiantes nutren sus aspiraciones, donde su admisión los dirige al empleo asegurado, sin problemas, proyectando un futuro feliz. Ofrecemos becas a todos los que se atreven a soñar y los dormitorios del campus, disponibles para acoger a todos los alumnos de primer año, ofrecen un costo de vivienda muy accesible. Mientras estén estudiando aquí, puede que encuentren desafíos y dificultades, pero si los enfrentan con una mente abierta y con compasión a otros, creo que incluso el estudio puede convertirse en una experiencia que disfrutarán. Habrán altibajos, pero espero que el precioso corazón que tienen ustedes surja y los transforme en estudiantes que construirán la próxima generación de una hermosa manera. ¿Qué futuro estamos construyendo con las posibilidades de la Universidad de Kim Cheon? Una institución global que intercambia y coopera con las instituciones extranjeras y se proyecta al mundo como el centro de la educación coreana. Como una universidad especializada dedicada al éxito estudiantil, fomentando talentos en la convergencia de la atención médica a través de la innovación digital. Juntos abriremos un universo de nuevas oportunidades en un mundo más amplio. Uniendo la región y el mundo como el centro de la educación coreana, Universidad Kim Cheon. Sí, gracias. Sí, este último, por la gracia de Dios, nosotros hemos tenido campamento de familia, ¿verdad? Sí, muchos hermanos también han participado, pero muchos también no participaron. Algunos estaban en su casa, ¿no? En su casa. Algunos también estaban en su negocio. Sí, había una parte, ¿no? En la Biblia que salía, Dios estaba llevando al pueblo de Israel por el desierto, ¿verdad? Por el desierto. En el día Dios protegía, ¿con qué? Por encima, con una nube, ¿verdad? En la noche, les daba fuego. Por eso también el corazón de la iglesia, este tiempo, ¿qué era? Campamento de familia. Ya, si en el desierto, si una persona salía de la nube, ¿cómo iba a ser? Se quedaba, "Ah, no, yo me quedo, el resto que vaya", así. ¿Cómo sería? Iba a morir, ¿sí o no? Iba a morir. Nosotros, el corazón de la iglesia también, ¿no? Este último dijo, ¿no? "Vamos a tener un campamento de familia", dijo. Entonces, ¿dónde tenía que estar el corazón de nosotros? Junto con la iglesia, junto con el siervo. De verdad lo pasamos muy lindo, todos los hermanos que fuimos, muy hermoso estaba. Algunos también, hay muchos, ¿no? Hay muchos hermanos que cantan bien, cantan bien, están listos para el coro, ¿no? ¿Sí? ¿No están? Están listos para el coro, ¿no? Por eso, muy importante nosotros que también, ¿no?, valoremos esta parte. ¿Dónde está yendo la iglesia? Nosotros somos parte de la iglesia. Entonces, en esta noche, hermanos, vamos a invitar al pastor Andrés para que nos pueda compartir la palabra del Señor. Sí, adelante, pastor. Buenas noches. Kamisakisipktas hermanonak, hermananak aka arumana. Chharmasti, ullarapxañäniwa. San Mateo qillqat Nuevo Testamento thaqtapxam. 7 t'aqa 16. Taqinit katupxta. T'aqa 19. Akapachanxa jan imapxamti, walja yänak jan uraqinxa t'untawaski, ukatsti inamaya imatakiwa. Ukhamarakiwa akapachan imat yänakaruxa lunthatanakaxa mantasin lunthatapxaraki. Jan ukasti jumanakaxa alaxpacharu suma yänaka imasipxam. Ukatsti janiwa akharusa kuna jan walisa paskaniti, tukuskarakinis janirakiwa. Lunthatanakasa janirakiwa apapkaniti. Jumanakaxa nayrana janiwa khitis pä patronaruxa sirkaspati, mayniru munani maynirusti uñisirakiniwa. Jan ukaxa maynirukiwa arkañapam. Diosampiru qullqimpiru janiwa khitisa sirkaspati. Sapxaraksmawa, jan llakisipxamti kuntixa manq'apxäta, kuntixa isisipkäta ukanakxa, janiti jakañaxa manq'asipansa ukhama, sumaki jachinsti isista. Uñtapxam, jan mach'inakasa jalaski uka janipuniwa, ukhamaraki panqaranakasa suma panqaraskaraki. Janiwa ukanakaxa kunatsa llakisipkarakiti. Ukat jumanakaxa, kunatsa jumanakaxa isinakamats wal llakisipxta. Uñjapxam kunjämati pampan panqaranakasa jilaskaraki. Jupanakaxa kuns lurapkarakiti. ¿No se escucha ya? Uka Salomonasa janiwa panqaranakjam uka kipka jupaxa sum isiskänti. Niyakitix Diosax ukapa suma uka panqaranakaruxa isthapiraki, jichhüruxa pampankaski ukanakxa qharürusti ninarurakiwa pichantaraki. Kunja juk'ampinaksa Diosaxa jumanakampix luranixa. Pisi iyawsañan jaqinaka. Ukatsti jumanakaxa jan llakisipxamti. Diosaxa yänaksa uka jaqinakat taqi aka yänakatxa llakisiskiwa. Ukampisa jumanakan alaxpachamkir Awkimax yatiwa kuntix jumanakaxa wakisipkta ukxa. Ukhamarakiwa aka carnavalansa uka mistunakampi taqi aka feriado jichhaxa jach'apis lurapxi, janicha. Nixay utjkitix akan uka carnavalansa umapxi ukhamarakipï. Ukhamaraki hermano iglesiatsti jupanakampisti reunisisina sarañäni uka familiajama mä culto lurasiñäni sasa. Bolivia ukhama, Cochabambaxay uka chikanki jall uka. Ukan parlasipkaraki ministronakampa. Manakax thaqhapxasmat sasa. Ukhamarakiwa, janipï jank'asa uka wakiyasipkaraktix ukata, taqi kunas alquilatäxarakïna. Sapa maysitinkamak lurapxam sasa, jall ukhamarakiw amtapxarakta. Ukat jach'a jak'a carnaval janipï katupkarakti kawkar sarañs uksa. Tatitu wakirak, como hermano wakirak, uka Garzat utapanpi, jach'arakipi utapan. Ukat jiskt'asasti, paxsarakïn ukhamax utasipkakim sasa. Ukarupï lurapxarakti. Uka 16 uru, lunes urasa. Kunsatas uka eventoxa, mä ur Tatitumpi, uka aire librenktan jall ukhama. Sutichatarakipï, casadonak, casadanaka, uñtukirakipï, wawanakampi. Waljaniraki purinsi. 100 ña ukharakipï tantachipxaraktanxa. Warpuniniskasasti, janipï umanq'apxarakta. Ukhamarakikipxta, anatapxarakta ukhama. Cantapxaraktpï. Yatiqapxarakanta walja cancionanaka jall ukhama. Ukhamaraki. Nayr tukuykasa, ist'askasa, Tatitun arupa. Uka otoño mä viña wakiyarak sasa, pï taqi kunkiyaskasasti, janir khitkas walja jayaru, uka arintarakinpï, uka labrador sall ukanakaru, uka labradoranakasti, jupanakasti wali kusisitarakina. Jupanaka wali yuspagarañpï chuymapantjarakïnxa. Pasxaraki uka tiempo, ukat jupanakax uka janipï utjarakitix uka yuspagarañax. Uka wawaparusa jiwayañ munapxarak jall ukhama. Ukat uka labradoranakasa, jupanakampix kuns parlakipapxänxa. Yuqaw purisinki sas, uka dueñon wawapa purin sas, jupax jayaritiruchixa sas, jupar jiwayañän ukasti, uka viñasti jiwasatakini uka yapuxa. Uka amtapxtati jall ukpï qhanañchasipkaraktanxa. Ukhamarakiwa tawaqunakasa, waynanakasa purinisipkaraki. Jupanakampis iwalaraki. Waynanakax mayjarakipï. Janipï uka casadonakax umampanatkarakit. Nanaka walpï umatpï nuwarasipxarakta. Uka wal purichkasipxarakta. Ukhamaraki. Ukat uka salón mistas uñjarakit. Kunjams umamp warxatipxän uka. Ukhamaraki kusistapxarakïn. Ukatsti cantapxarakta, yatiqapxarakta. Juwa hermano Gary jupax walpï cantaskarakix. Maynir, maynir ukham cantay. Jupax thuqurakipï jupax. Jupax nayra solteros ukham, ukham inas jupa wali thuqurakchini inas. Ukat waynanakar yaticharak jall ukhumpi. Ukatpï yatiqapxaraktxa. Tukuyxasasti, o kantxas ukanakasti. Jupanakasti jiskt'apxarakipï waynanakax. Jupanakaxa amtasasti. Na jupanakjamarakpï wali decisionak kunayman utjaraki. Na kuns munayätxa. Utjarakiwa. Jiskt'apxarakïnpï. Nanakaxpï, jupanaka jiskt'askun nanakax pars. Chamarakipï jupanakan chuymapat kunatix utjki ukax apsuñax. Jupanaka parlapxi ukat, ukham jupampïristi, casarasiñatall kunakatpï parlapxi jupanakax. Jupanaka. Jiskt'arakipï. Na, q'axat apasniristi warmix, jan uka chichaxsa. Janipï casatnaka jiskt'arakis. Imantapxakipï. Waynanakasti uka chuymanïrakipï. Jupanakax jiskt'asipxarakipï taqi kunata. Nayax anqat, como iglesia ist'ayiristix sasa, como sapxaraki maynaka. Na casaristi, extranjerompï sasa. Extranjeros inas, walikirakicha allkum. Jupanakax enamorasipchispi, casarasipxiristi sasa allkumpi parlapxaraki waynanakax. Ist'askasasti, nan warmixasti sarakïna. Nax ist'askasa, jupanak ist'asipxi. Jumanaka aka casarast'aña. Naka casartaxta. Hasta fretaxtxay sasa. Janipï ukax chiqäkarakiti. Ukham inas parlax. Jani fregatäkarakiti. Matrimoniosti wali sumarakipï. Ukhamarakiw. Jichhürunaka ukhamarakipï. Ukatpï maran pamaran jall ukhamarak bendicionak churaskasa. Ukhamaraki casadonak jiskt'apxsmawa, may. Mä casarasxapta uk jakxasast kunjamsa. Jumax sum simpáticos sumaski. Uñaqt'irichixa iskun uka janump uñtasipkaktati, janicha. Casarasxasina. Nax casarasta wali sumaraksa sas. Wali sumawa sas. Kunawraskamakis ukax suma. Suma uñaqans uñkatt'astanxa. Kunawraskamakis ukax. Juk'akixay ukax janicha. Mä marach, pä marach. Ukat tukusxakirakipï yaqhipanakatakixa. Jakak jakxaraki. Kunaskpasa. Janipï jay ukax. Ukx amxaskarakiti. Inas wali jupax qullqinirakichi ukhama. Qawqhakis ukax aguantarakix. Qawqhakis ukax aguante. Inas sumachi. Nasanis kunas parlkarakchiti. Ukat kusisitakit jaki, sumakiti, janipï ukax awantkarakiti. Waynakan irapkasaski. Panakax kuns pinsa. Asumächaxay sas. Príncipe azulaw sas. Ukampi amuyarakixa, ¿janicha? Qawqha tiempos uk pasaraki. Qawqha tiempos ukax. Janipï jayäkiti mamar. Uk. Janipï suma wapunakaw sas ukax uñch'uk, wali sum ñaqt'iriw sas jayä ukax awantkarakitix, jan ukwasti ratukipï cambiarakix chuymasanakax. Suma, janipï awantkitix. Ni qullqis awantkarakiti, ni yanapatasan ukax. Uka matrimonio jall ukax janipï apañ puyrkarakitix. Waynanakis khiskasasti parlaptxa. Janijay awantkiti. Mä warmimsa, chachamsa, khitirus jumax kunañapasa, mä salvoñapa. Khitirus uka qhispiyataki ukar. Uka sarasqan ukapi. Iglesiax parlchixay, wali chiqasasas. Ukha intintirakina. Khitirus ajlliñapa, warmipatakjaw chachapatakis, khitirus ajllisiñapax tawaqus waynasa. Qhispiyataki ukaru. Kunatsa qhispiyatasti, janipï juchanïkiti. Tatit Jesucristowa jakaraki jupana. Tatitu irparaki sarnaqaskasa. Aka juparux jupaw irpaskaraki, Tatiturakipï. Uñjarakini. Khitis suma uñaqt'iri, khitis qhamiri. Ist'askasasti, charmasti. Mayjarakipï. Jupax qhispiyataw, qhispiyatata, janich qhispiyatak ukpi uñjaraki. Payiri kunasa. Payiri kunasa. Solteronakax ist'aptancha, payiri kunasa. Primerox nayraqatax qhispiyatañapax, jall ukax qhispiyatachixay. Y hermanorak iglesian sas, visión buenas nuevas ukan jall ukhama. Uk nayra. Payiri kunasa. Uka hermanosti, jupax katuqit janich katuqa. Amtati armapxaraktacha. Janats inas imxapsa. Mayn payiri kunasa. Uka tawaqus, uka waynas katuqiti, iglesian guía katuqiti, iglesiat katuqaskasa, uka hermanopi casarsiraki. Inas, inas akhamächi, inasapasa, inasan suma uñaqirïkchiti. Inas, akaraktipasan sumäkarakchiti. Inasan qamarïkarakchiti. Uka ratux. Inas uka ratux sum. Inasan jupax munkarakchiti. Uka hermanosti qhispiyatawa. Jupan jakawp uñjasasti. Tatitun iglesiat guiap apaqaws. Ukamp casarsinisti, uka hermanamp casarsinisti. Taqpacha. Uña jakaraki kunamp sakani. Kusisitäkarakini. Utjanipi problemanakax panini. Kunatsan nuwasni ch'axwanis utjanipi. Uk atiparakini. Mayni qhispiyata payiristi. jupax katuqipï. Iglesiat kuntixa irpäwiki jalluk. Uka hermanasti pasarakini. Kunjam walinaksa atiparakinipï. Apaqtiparakinipï. Uka kunasa nult'awix matrimonionaka. Ukhamina juntasipxi, enamorasa, sapa mayni. May sapa mayni mä munañani janichi. May juntasku jan, may chukapxkasti, jan jupanaka maykikisti, maynix may muni, maynix may lurañ muna. Kunjams ukax tukix. Kunjamar tuku. Pï llakisirakiwa, kulirarakiwa, jani walïkarakitix. Sapürurakiwa, ukhamaski. Jupanakasti wal ch'axwarakixa. Kunasa, kawipansi. Matrimoniosti, kunarus tukuxa, kunarus tukux. Janipï matrimonioxatan uka enemigoxaraki, enemigompi sapüru. Ukatpï jichha wal importanteraki, uk uñjañapaw. Jichhasti, waynanakas, uk uñjit janich uñjixa. Kunaks uñjixa. Uk ajanukpi uñjaraki. Suma simpaticorakisa. Wali sum parlasiraki. Jupax qullqinsa, janirpï paltkarakiti. Ukampi jakchix sum jaysas. Qawqha tiempokis, mana casatapta, kuna tiempokis ukax, mana casatapta, mana Príncipe Azul ukampi casartancha, ukhamapï casarasipxi, jupanakax. Mä mar, pä mar pasaskasasti, kunjamaxis. Pä ajan uñch'ukiskakiti, kusistat jall ukhamsi. Wa jach'a nayrani wali suma simpático uñaqt'iriwa, ukhamt uñtapxta. Kusistati. Janipï uñtkarakitix. Chuyma uñtix. Tatitun chuymapaniti. Tata chachaxasti iyawsañaniti. Inas jan walïkstix. Jan walistxaya. Narax ukham kunjamäkti ukham katuqarakitax. Kunjamasas katuqta. Ukhampi jupax katuqarakispa, kusisitarakipï. Entiendipxtati. Casarasqipta ukanakax, pasqapta ukanakax. Solteronakasti, khitirus jupanakax ajlliñapa. Uka salvo ukaru, uka aprobatapi. Kawkhat thaqhapxi yaqhipanakaxa. Wali suma simpaticonaka jall ukhama. Janiw utjkiti uka, janiw utjkiti. Khitis uka. Khitit nar samaraykitu, kusisiykitu jall ukapi, ukawa, wali suma ukapi, wali suma. Taqtañaniwa. Proverbios qillqata. Proverbios qillqata taqtapxama. Nayrïri. Proverbios 7:1, ullarapxañäni akana. 7 ukhata. Yatiñ kankañax jikxatañatakisti, nayraqataxa wakisiwa Tatituru axsaraña. Pisi amuyt'an jaqinakasti jisk'achañampiwa yatiñarusa yatichäwirusa, jisk'achapxiwa yatichatanaksa. Khitisa yatir kankañanix. Ukapi ukatpi jupanakax yatiñanak. Kunjams jakapxarakix, mayjpi jakarakix. Uka jan ist'irinaka, jupanaka kunjams jakix, janipi wal lurapka. Janipi sum jakapkarakiti. Jan walpi jakapxarakix. Ya, ch'ikinakasti kunjamas jakapxa, mayjapi jakapxarakix. Yanaparakipi wali sum jakawin. Nayraqatar sartaña. Jumanakax waniptancha. Wawanakax sum jakañaxay muntaxanicha. Kusisit jakaña. Jall ukxay munapxaraktaxanicha. Nax ukhamarakipi munaraktxa. Wawaxar uñtasasti, na munaraktpi. Nax jichhapi intintiskaraktxa, tataxan, taykaxan, kunjamans chuymapan nayatak jall ukxa. Jupanakax sumapan jall ukakpi munaraktxa. Uka wali suma inas pastoraska sasa, Tatitunampiski, walikiskiwa. Naxa awkiska sasti, wawaxanakapi nayraqatax. Kusisit jakapxañapatak wawaxanaka. Ukhampi. Wawanakasti, walikiskpachati. Kunjamsa. Iglesiamp kunjamaskar. Iglesiamp sarsa. Jupanakast waliskañapataki. Ukhamaraki hermana. Wawasanakasti. Sumaski ukhasti. Kustaskanisti. Jumanakaw uk katuqaptati. Kunaws jupanakax wali kusisitani ukax, kuna horasas ukax. Uk jumanakax lup'ipxtati, wawamanakata. Janiw uk amuyapktati janicha. Kuna horas. Wawaxanak uñtasasti. Nanakax. Kunat ch'axwa, kunat wawaxanakamp ch'axwtxa. Na munt jupanakax wali sumaskañap nax munta. Kusitaskañap. Sum sarapxañapataki. Uñjtwa. Jupanakax sufrirakiwa. Janiw walipkarakiti. Ukatpi chukapxarakta. Kunas waliskañap jall uka. Jiskt'arakta ukham. Kunasas walini wawansanakaxa. Na ukpi metirakta. Mayst'arakim. Walikit janich waliki uka. Kuna horsatix wawanaka kusisitan jupanakaxa, kuna horsasa ist'apki ukxa. Kunas ist'i. Awkipar ist'ki ukxa. Awkipax arski ukxa. Jupanaka, walikiw sarakipi. Walikiw sarakipi. Kunjamas jupanakax jakarakinixa. Jumanakax uñjapta. Umax cerveza umas. Umax 10, 20 botella cerveza umantam ukham six. Uka chikarum, uka purisinkaraki. Ukham uñjiti, awkimanaka, uñjaptati. Padrastro inasa uk lurarakchispa. Awkiskasasti, kuns muntanxa, walikiskañap muntan janicha. Kunjams jupar irpapxi. Ist'it janich ist'i wawanakax. Ukatpi jupanakax jan walt'äwi sarnaqapxarakix. Kunjamas uka jumanakatak walikitix uk sapksma ukax janich. Janich waljamäkaraki uka jumanakar arxayapksma ukax. Kunawsatixa ist'ki wawapaxa awkiparu, ist'ki, ist'ki ukax. Jupax yaticha, awkipax kunti yatichki uk katuq ukapi wali kusisit jakaraki uka wawax. Janipi jupax obligatäkarakiti, jan ukasti jupapachpawa, chuymapat jupax katuqaraki tataparu. Jupax jumax estudiaraki, nax jumax, janiw walïkayät sas, inas parxayarakchi, inas warminakampi sarta, umarakta, anatarakta, jan ukham sarnaqamt wawaxay sas, cha jumatim, jumax sum estudiarakim sas. Uk ist'asakamsis, uk jupanakax arxayarakinti. Janipï pachpakänti, kustarakïnipï. Ukatsti, wawanakasti jani ist'apkarakiti, ni ist'añs munapkarakiti. Kunjamatix jupanakax mun jakañ jall ukham sarnaqañ ukhamarakipï sarnaqapxarakix. Aka Provir ullartan jall ukham aka paqallqunkam siskis. Yatinkankañasa, jikxatañatakisti, nayraqataxa wakisiwa Tatitur axsaraña siwanicha. Kunas nayraqatax jiwasan ch'iji sarnaqañatakix. Tatitur asxaririña sawa ukata. Jiwasanaka estudiañachispa, wali ch'ikikankañänti jiwasa kunaymaniñäni sasa, janixaya. Kamsis Tatitu, kamsisa. Uka qalltasasti. Axsarañawa Tatituru. Axsarañawa. Jiwasax axsart'as sarnaqañasawa waynanakas ukhamarak ukham qillqatänicha. Ukham khipkarakipï coreanon jall ukhama. Ist'apxam coreano. Tatitur asxarañ jall uk pisara. Pachpakipï uka significativo coreanompix. Jumanaka repitxamsa khunwi. Khunwi, jall ukham. Pachpakirakipï axsarañ. Kunas axsaraña. Janiw tata, no, jawq'itani. Janiw ukak axsarañ. Kunas. Tatitur axsaraña. Juk'amp jila. Tatitu wali jilïriw. Ch'ikikankañapax. Nayat juk'ampi wali sumarakiniwa. Ukhamarakiwa, nayraqat uka arunakaxa, jiwasanakax ist'itanxa, axsarapxañama jumanaka kunsa uk amuyapxtax. Ukasti inas jawq'añarakichi, kuna chikutimpisa jall ukhama. Janipï ukatak parlkarakitix. Janipï. Kunatsa amstaru? Kunjamas, kunjamas jupa, juk'ampitxay sarakipï. Ukhamaraki jakawisan wali sumapï. Jiwasanaka uchaskas kun manqhar uchas. Juk'amp amstarakipï. Ukpï parlaskarakix. Axsaraña. Uk intintipxtati. Ukapï kunatixa jiwasax axsartañaki uka. Kunas axsarañax. Tatitu. Pax axsart'askas. Kunas ukampixa, kunamps amuysna ukxa. Khitirus jiwasax asxartana. Uka jilirinakax. Uka profesoranakach ukanakar. Autoridades ukanakarus. Janich ukhamanakax ukhamapktax. Janipï inakuna ukham. Jumanakax, uka amigomanakampi kunjams jumanaka aruskipapta. Parlapxta jallku. Jallku chansipta chanixaya. Mä autoridadax mayjaxayanicha. Janipï jiwasax ukham amigompjam parlktanti, jan ukasti, jiwasanakasti, uka jilïrinakampix kunjams uk parlakiparaktan, mayjarakipï aruskipañasa. Ukapï respetañarakiwa. Ukham amsaraptaskasas, Tatitu nayraqata. Nayasti, ayna, juk'amp aynacharu, Tatitu alaxpachar aptañ jall ukhama. Naya janipï walïkiti jan ukas Tatituna, Tatituwa ukanak lurarakispa. Nax puyrkti. Tatitu puyrirak. Payri kunasa. Ukham parltan jall ukhama. Ukhamarakiwa axsarañampi jall ukhama axsart'as. Ukapi. Uka axsart'äwi Tatitur sixayanich. Ukham amuyaskasti wachtat ullarañäni, aka Proverbios qillqata 7 uka. T'aqa. Jumanaka ullarapxañäni. Yatinkankañaxa jikxatasiñatakisti, nayraqataxa wakisiwa Tatituru axsaraña, pisi amuyt'an jaqinakasti, jisk'achapxiwa yaticharusa, yatichäwirusa. Tatitur axsarañawa ch'ikikankañ katuqañataki. Ukhampi parltan wawasanakasti, ist'apxaspasti, awkipan jall, kunatixa, ukham axsart'äwimp sarnaqasa wawanakasti, uka kuntixa awkipasa, taykapas yatichk uk katuqasa jupanakasti, wali kusisitarakipï jakarakini. Ukhamapï jakapxarakispaxa. Ukhamaraki parlarakixa. Ch'ikikankañat parla. Ukatsti. 90 jall uka ullarapxarakiñän pach Proverbios qillqatata. Ullarapxañäni, hermanonaka. Juntuk ullarapxañäni. Proverbios qillqata, 80 t'aqa 10. Yatinkankañaxa jikxatañatakisti, nayraqataxa Diosar axsartañawa, qullana Tatituru uñtañaxa ch'iki kankañanirakiñaniwa. Ukas kamsis, jiwasan nayraqat qalltäwi ch'iki kankañ Tatitur axsartas. Chasti ukhamarak ch'iki kankañani. Uka tuqaskasasti. Kunjamaspasa. Churarakipï kunatix bendicionanaka. Kuna wal anut'anakinas utjarakcha. Kunasa Tatituna suma. Ukhamarakiwa. Mayax kunsatas arux. Walt'iri, jupanakasti. Khitis jan ist'irix, uka inciensat nis uñt'atax. Jani axsarañanïpkit jupanakax Tatitutxa. Parliwa. Kuns parsukirakiwa. Kuns asxararakiwa. Kunti munkiwka. Kunakitixa uk parlaraki. Tatit nayraxana. Uk kuntix munki ukakpï parlixa. Janiw jupax axsarkiti. Kunas mayanakax. Kawkhar uchaskas Tatitur uchapxix. Uka ch'iki kankañat parltan janicha. Uka jan ist'irinakax kunjamas. Kawkharus uchix. Aynachar ucharak. Ukhamarakipï. Pastorax sapxarakitänwa. Ukat mis reunionan parlxayapxarakitänwa. Jumanakax janiw naruxa respetapkit satini, axsarapkiraksi. Kunjams jumanakax jan, jumanaka ist'añ munaptatix Tatitut. Ni siervopats. Kunjamas ajanut jall jumanakax parlapxarakis, parlxayarakinpï. Jumax janiw parlkarakistati. Takichista jumax. Kunjamranaka lurapxiristi sasa. Nayaxa. Kunjams paro. Khitis k'arisiskixa, a ver. Pastorat k'arisi. Nayach k'arista. Khitis k'arisi. Khitis k'arisi. Pastorax kamsi. Naru taqkichastawa. Kunas pastor jumarus misiprapxsmasti. Jumarus takichasipxsmasti. Khitis chiq arsu. Pastorapï chiq parlarakix. Kunjamats uk, kunats ukham parlip, jumax menospreciastaw sas. Napar insultapxsmati, janit waliptxa. Ukhamarakipï, aka pruwi qillqatan kunjamäkitixa, ullartan janich. Kunjamas ch'iki kankaña. Kunaw sisa. Axsaraña Tatitur, ukawa nayraqata jiwasana, kunatix ch'iki kankañsa katuqañatak jallp'i pastorax uñaskarakinxa chuymasanakanxa. Jumanaka kunti munaptak parla, kuntix munta ukak parlta, kuntix jumax munta ukakpï arusiraktxa. Ukham autoridad, kunaymant parlta, janipï ukham parla. Ukhamarakiwa. Mä niwilakuchaspasti. Mä. Pach phaqirakipï. Karutsti. Panakax autoridadachixay. Yanapt'itaysta. Nax munaraktwa sas. Trabajo munta. Jumax yanapt'itasmasti. Jupasti. Ukham respetaskasas. Kawkharusucha. Nayraqataruchaxancha. Sumaw istanxay. Naxa, jisk'akirakit sasay ukhama. Pastorasti. Pastora kuns uñjiw nanakana. Ministronakasti. Kuns amuya. Pastorats mejorarakit sas. Uka ancharuki ucharakixa. Janipï ukham pachpäkiti. Kunjam siwasax yatisna. Pastora parlkasti. Janipï mantkarakiti. Pastorax kunta yatichi irpkani imkiti chuymaparu janich. Mistxakipï. Ukham ratokiw kun lurixa. Kunjamatix jakañ munki ukhamakirakipï jakarakix. Jiwasanakas ukhamarak pachpa kipkak. Jiwa. Nayan lurawixa, sumax sasa upï. Sum lurarakix. Kuntix munki jall uk. Pastora, ni amtkarakisa, maysar apanukuraki jall ukhamarak. Jumanaka uk amuyapxtat hermanonaka. Ukampi pastorax uk parlaskarakïnxa. Ukat pruwis qillqatan jiwasanakax ullaraskaraktan, kamsaskis ukanxa. Kunas nayraqat katuqañas ch'iki kankañ katuqañatakasti jiwasanakaxa axsarañasarakiwa Tatituru. Jan ukasti kunjamas jakapxarak yaqhipanakaxa, ina jan walikixaya, kumnatix sinsat, jan nisyu jaqall ukhamakipi jakapxarakixa. Khitis insensato necio sata, kawkïr jaqis ukax. Janiw axsarkiti Tatituru, janiw ni respetopas utjkarakiti. Pachpa igualakit sasa. Nayax nayaqatankstxay sasa. Janipi, janiw ukarakiti. Kunan lurtan. Pastor, ya, sirutitu sachaxaya sasa. Chuymasansti. Yatichäwipasti, kunjamasa. Mä aynachankaraki. Na kunti munkta ukakpi lurara. Proverbios qillqat pachpana 12 jalja thaqtapxam. T'aqa 15. Ullarapxarakiñäni. Ullarapxañäni taqpachani. Katupxtaxaya. Jan amuyt'an jaqix amuyasiwa, taqi kunansa walikjamxa luraskatapa. Ukampis yatiñan jaqixa suma iwxwa arunakxa ist'iwa. Aka jaqi jan amuyt'an jaqisti, jupax kunti lurkikwa, walikiskiw sipi jupatakix, waliki. Walikusaw si jay jupan sarnaqiwa jupax. Ukhamaraki, kunatix nax munkt ukhamarjam sarnaqtsas. Khititix ist'ki Tatituru, uka jupasti kawkharu uchisa, na aynacharuw uchix sipi. Ist'askasasti. Janipi chuymakarkam purkarakitixa. Na wal kutiraki ukanaka. Pachpakpi yaticharakïna. Janiw mayj yatichkänti. Pachpak jakawixan. Kuns lurix. Pachpak. Ukhamaraki. Ukhama. Jupax naruxa takichasituwa, janiw jupax ist'kituti. Ni mä urukïkis. Maranaka jupanakax pachpak, pachpakiskarakix sipi. Maysar apanukuskasi. Nax, kunatix kunjamti munkt ukhamakpi luraskarakta. Pastora kulirasispat, janich kulirasispax. Ukatpi kulirasirakix. Ukatpi jan walt'äwix, kuna kulirasiña t'aqhisiñapi purirakix, ukatpi aka Proverbios qillqatat jiwasax ist'arakta. Kunas jiwasan suma jakañasatakixa, kunatix Tatitur asxaraña, uka. Axsart'asa sarnaqaña. Pachparakpi wawaxanak jisk'atpacha yatichaña, uka chuymanïñapatak. Kuna chuymanïñapas. Axsarañampi. Ukhama, ¿entiendesmati? Nipi ukhamaki. Khatati. Ukham khatatiñampi. Janipi ukhamaki. Sas. Awkixasti monito naru. Kuntix iskituxa, wali sumaw. Nax munta. Jupas. Nay, ay, chanksas. Awkixasti mä autoridadjamaw sas. Janiw nax jupar arxaykiristi, amigonakjama. Ukhamarakiw uka chuymanïskasaxa, awkinakasti yatichaskasasti, wawanakasasti, kamsas, wawankaskis, kankasktsixaya. Wali confianzampipi jupaxa jak'achasirakina. Nax jakäwimatak uñjaraktu akham akham sas. Kunjamaspas akanaka. Ok. Wali suma ukaxa sas. Nax katuqa. Nax mana utjarakipï kunjam lurañs ukat. Janiw jumat katuqäma sas. Katuq ukatsti. Katuq ukatsti. Awkipatxa. Kunjam sakan wawapax. Kunjam sakanix. Kusisitaxaya. Ukhamarak jach'axipi wawaxa. Ñañi ukch'api. Chasa. Aka. Ukham utjaskarakipi. Yatichaña. Wawanakar yatichañataki. Kunatixa ch'ikikankañaki uka. Uk asxarañataki Tatitur. Thaqtañaniwa. Chasti, kutjarakiñaniwa San Mateo qillqat ullararaktan janicha. Kamsaskisa. Kawkhankanitixa jumana. Kawkhankis jumana, hermano. Kawkhankitixa jumana qurimaxa ukhankarakipï chuymama. Uka qurimpisa chuymama kawkhankis. Ukhankaraki, ukharu sarsa, ukharu sarsipï. Wal uka tesoro precioso allukhamuñchatarakipï. Uñwasax inas uñjtan. Wali suma. Trabajo inas sumata colegio. Inas wawanakachi. Uka qurjamacha ukas kawkharus sarix. Kawkharus max munki uka trabajiña. Wawaxawa sas. Kawkhankanti uka tesorosiskixa, ukhankiniw chuymamax sipi. Chuymamax ukhankaniw. Uka sumay masitanakaki, jall ukhanki chuymamax kipkakirakipi, wawamanki, kawkhar trabajomachi ukanakinis munst ukar. Wayusirakix. Tatitux yuqap khithaniskasa aka jiwasanak layku jiwawaya, juchanakas layku jiwawaya. Jani wawaparux paxa. Juyapayskithankasti, jupasti jiwas lantiwa jiwayaraki. Taqi kun churañatak jiwasanakaru. Ukhamaraki jach'a Tatituwa, Tatituwa nayraqata. Chuymasa kunjamasa. Ukhankarakinixa, kawkhankanis chuymasa. Ukhankaniw. 24 kamsisa. Janiw khitis pä patronaruxa sirvkaspati. Mayniruxa munasiniwa, maynirusti uñasirakiniwa. Jan ukaxa mayniruxa jach'añchaniwa, mayniruxa jisk'acharakiniwa. Diosampiru qullqimpirux janiwa khitisa sirvkaspati. Ukhamarakina munaptan paniniru. Tatitur sirviñ munta. Uka jiwas jayanchisarux munaraktanpi sirviña. Puyirisitanich puyirix. Jani puyirkarakta. Maynix munarak. Maynirux uñisirak, maynirux munasirak. Ukham sixay. Janipi ukham munkaraktantix lurañ janich. Jan ukasti pachparakipi luraraksnax. Janiw payiniru sirvksnati, amén, hermanonaka. Kawkhankis tesoromanakax. Uka wali muna imasitamanakax kunas. Trabajomati. Uka qullcha, jan uka profesión ukacha. Wali jach'a qhanañchatañch munaraktax. Sapa maynix wali mayjarakitanpi. Jan, jakawisansti tesorosa kunasa, kunasa. Tatitupi. Pap jiwawaraki, jiwasanak layku Tatituwa. Jiwasampiskarakipi arkaskarak. Jiwasanakarusti imaskarakstu. Ukhamarak Tatituxa. Jiwasan mä wali suma imastasarakiñapapi Tatitu chuymasana. A ver, ullaraskakiñäni. Sapxaraksmawa, jan llakisipxamti kuntixa manq'apkäta, umapkäta, isipkäta ukanakatxa. Janiti jakañaxa manq'at sipansa, juk'ampi sumarakiwa, janchisti isita juk'ampirakiwa. Uñtapxam jamach'inakax jalaskiwa uka jani jupanakax satakisa ni apthapipkarakisa, janirakiwa juyranakatsa, pirwanakarusa imapkiti, juk'ampisa alaxpachankir awkimaw ukanakaruxa manq'ayaraki. Uka jamach'inakas sipansa, jumanakaxa juk'amp munatapxtawa. Janipi ukham. Kunjams amuyapxta. Jumanakasti, kuntixa manq'apkäta, kuntixa umapkäta, ni kunti isisipkäta, ukanaka. Kunats jumanakaxa afanasipta, jumanaka kunats afanasipta. Kuns manq'asixa. Kuns umax, kun isisix. Jumanakasti ist'askasaxa. Kuntix umkax, kuntix manq'axa, kunjams isisixa. Jupanakata qillqatarak. Na uñjasasti. Kunjamanis futuroxax sas. Walikïskpachat akatakisti, chiqakïpachati, jakaskaraktwa, amuytaxayanich. Jupanakatakisti. Jumanak ist'askas, kuns manq'asixa, kuns umaxa, kunsa, kunjamaspas sixay. Ist'apxarakimay. Wachtat ullarapxañäni 26ni. Uñtapxam jamach'inakax jalaski uka. Janiwa jupanakaxa satapkisa ni thapipkarakisa, janirakiwa juyranaksa pirwanakarus imapkiti. Ukampis alaxpachankir awkimaw ukanakaruxa manq'ayi. Uka jamach'inakat sipansa jumanakaxa juk'amp munatäpxtawa. Kunjams llakisix. Uka jamach'inakatpï jiwasarux arxayarakstux. Uka jamach'inaka llakispachati, akhamarakisa, aka problemanirakitsa, aka jan walt'äwirakisa, sas. Tatitu churistux kunasa. Uñtawa, aka jamach'inaka. Kunjams jaki uka jamach'inakax. Tintaniti supermercadonicha. Uka cerrajerianak luricha. Jupanaka kunch lurix. Chicharunch aljaraki, chay restaurantkunak. Kuns lurku jamach'inakax. Jupanakax ukhamaki, ukham chichiwi, chichiwi sakipi sarnaqasipkarakix. Sapüru. Ukhamaraki. Jaraktan. Manq'arakipi. Utji manq'a, jan utji janiraki. Ukham janiw manq'atätsas, uñjaptat ukham jiwiri. Janiw utjkitix. Qawqha jamach'inakasa. Ukhamarak charmasti. Yaqhip hermanonakasti. Yatiskasa. Katuqaskasa. Ukatpï llakisipxara. Kumsa. Afanasipxarakipï. Jupanaka llakisirakiwa. Tatitupï jupanakaru ax parlxayaskarakstu. Uka jamach'inakata. Uka jamach'inaka. Janiw jiwasanakam lurkiti. Jiwit janichiwa manq'atxa. Janiw jiwkiti. Tatitu jupanakar almintaraki. Tatitu jupanakaru churaraki. Nasi churana utjchiti. Tatitus uk churarakstupï. Uka jamach'inak uñtasa. Jiwasanakaru khitirus munasix juk'amp sisa, Tatitu. Tatitur uñtañasawa. Aka ullarapxañäni 13. Ukhamasti nayraqata Diosan reinopa munapxam. Ukhamaraki kunatixa chiqäki jupan nayraqatapanxa, ukanakaxa ukatsti taqi aka yänakaxa jumanakaruxa churapxarakitamwa. Khititix ch'ikikankañäni. Axsaririki uka Tatitur jall ukapi ch'ikixa. Kamsañs muna. Nayraqatasti. Uchañasawa Tatituru. Tatitux taqi kun solucionani. Tatitux taqi kun churarakstani. Churarakstaniwa. Taqi munasiñapa, taqi kun. Uka problemanak inas uñjarakstana. Jan solución pirkarakcha. Uka wawapsa crucificawayi ukham. Kunata jiwasanak layku. Ukhamaraki hermanaka, ukhamaraki. Ukhamaraki. Jiwasax nayraqata. Kunas nayraqataxa, Tatitur axsaraña. Nayraqata. Tatitu nayraqatar iglesiaru. Ukhamaraki. Ukham uchaskasasti, ist'askasa, arup ist'asas. Jiwasanaka awisasti utjarakini. Suma jakäwiraki. Ukhamarak taqpach hermanonaka, ukham jakaskasasti, nayraqataxa utjaskasa axsaräwi Tatitur. Tatitur axsaraskasa. Bendeciraksani. Lurapxañäni Tatitur. Tatitu, aka arumasti ist'aspxt arumanak, Tatitu. Kunatix ch'ikikankañäki uka, jumat utjki uka. Khitinakatix ch'ikiki ukasti, kunas jupanakax nayraqat katuqapxixa. Jupanaka khitinakatix axsarirïki jumar ukaru, Tatitu. Ukhamarakiw nanakax uka chuymamp sartañ munapxarak, Tatitu. Jumarus ist'añataki, Tatitu, inas kunjamti yatichapkista ukanaksa kip lurañatak, Tatitu. Awisaxa janipï ist'añ munapkarakti, Tatitu, mayj lurapxarak, Tatitu. Buenísimo, jaqxa mä ukhamakiw sarnaqapxarak, Tatitu. Nax sumat sasa ukhampi chuymarux amuyapxarak, Tatitu. Ukhamaraki, uka jaqinakarusa nayraqataruw uchapxarakta. Janipï axsarañas utjkarakit jupanakan, Tatitu. Facilakpï jupanakaxa altur sartapxaraki, Tatitu. Kunatsa aka iglesians yatichäwipas jirunakansa ist'askasa amtasiraktwa. Kunawsatixa llakitäpkayät uka. Kunawsatixa, kunatixa ukhamaraki janiwa kunasa utjkänti. Ukham jakaskasas, Tatitu. Nayax nayraqatar uchasiskayät, Tatitu. Iglesiats nayraqat, jirunakats nayraqat. Amuyrakit, nayanu kunatix wal aruskipkunakax kusaw sas. Ukatak pasaskasasti, Tatitax uñacht'ayarakiw. Jan wali jaqïtaw sasa, uk uñacht'ayaraki. Ukhamarakchasti, Tatitu. Uka chuymanïskasasti, jumar axsartas, Tatitu, uka chuyma uchapxi, Tatitu. Jumax munapxistaw, Tatitu. Irpapxarakistaw, waliskañatak, Tatitu. Ukhamaraki kipkaraki. Uka uchaskas. Ukhamaraki, Tatitu. Uka chuymanïskasas, Tatitu. Ist'askasa, katuqaskasa. Juman kunatix irpäwimäki ukanak, Tatitu. Jakäwixanas uñjapxarakiwa, juman bendicionmanaks, Tatitu. Kunatix uramäki ukanak, Tatitu. Sapür yuspagaras jumar. Jumar yuspagaras sapür, Tatitu. Ukham yuspagarapxsma. Ukhamaraki mayipxaraksma, Tatitu, jumaruw luqtasinipxaraksma. Uka chuymampi jumay churapxit, Tatitu. Mä bendecirakima, aka taqpach hermanonakar bendecipxarakit, Tatitu. Iglesiarus La Paz ukhamarak, Tatitu. Aka Bolivia markpachar, Tatitu, yuspagarapxsmawa, qullana sutiparu, Jesucristo. Amén.